Salut salut bakunzi ba Magagi Burundi, turabahaye ikaze kuri channel yacu ariyo yanyu. Tunabaramutsa, yego, tubipfuriza ibihe vyiza. Rero uno munsi turagarutse kandi kuri YouTube channel yacu kugira ngo tubereke ibi na biriya nkuko mubimenyereye. Rero uno munsi twari twafashe urugendo twerekeza kuri ya ka gace mumenyereye cyane rwose ka Magagi, wa musozi. Aha rero twari duciye ku bana bavuye kuvoma, tuvuga tuti reka navyo tuze kubifata tubibereke. Rero aha nariko ndabaza kuri uyu mwana twari duhuye avuye kuvoma, mu ndobo yari yashizemwo umutoto. Rero nariko ndabaza mbega ni ukuyacafuza ni biki? Ariko twavuganye arambwira yuko ahubwo atari ukuyacafuza, bayashiramo rero kugira intuze ya amazi ntagenda arazunga, urimo uratambuka ntagenda arazungazunga cyane rwose. Urumva rero nubwo n'ubuhinga, abantu bize ibintu vya physics, urumva ngaho baba harimwo ubwenge. Urumva ko Abarundi bamenye ubwenge kuva kera. Ushobora kubibona rero nk'uko ngo ni umwanda cyangwa ngo babihenzo ya, kandi urumva bari umutoto mwiza, nta mwanda biteza, amazi aguma ari sawa. Yego, kaba urabona yuko ari abana bato bari babikoze, vyerekana yuko ari ubumenyi babukuye hasi. Yego, twabandanye rero, twabandanije kuri, sinzi abamaze kureba amavideo yacu, mwamaze kubona ko hari amatafari twari twaberetse arimwo arageragezwa kuraba yuko yova no mw'ivu ridasanzwe rimenyerewe cane gose, rimwe abantu benshi bita iryo mu mwonga canke ibumba. Ego, aha rero murabona ni ku musozi, n'ahatari ku musozi rwose ariko ni ku musozi. Rero ni ubushakashatsi twarimwo. Murabona amatafari akiri mabisi, twari twashatse tubereke abatari bayibonye muri make canke aya yari yasigaye. Ego, rero sinzi ko mwabonye akavideo ku badukurikirana no kuri Facebook, ya tuzogashirako, tuzokarondera tukabazanire. Muri ubwo bushakashatsi nyene hari ivu twatetse turisha mu mazi ashushe, ariryo rirya iryo riri hejuru, iri rirya naryo ririko umunyota ni idatetse. Rero twari twashatse turabe niryahe ryokomera gusumba irindi, ariko nkuko namwe mwavyiboneye, ayadatetse ajya ariko umunyota, ngira muraza murabibona hano imbere, usanga adakomeye gusumba ayatetse. Ayatetse niyo aba akomeye. Ego, aha rero niho twari twakoreye ubwo bushakashatsi. Rero aya mbere yaraturiwe, murabona ijya ni, sinzi ko bayita ifuru canke sinzi iterme bakoresha, ariko murabona aya n'aya mbere yari yahiye, yo yahiye. Ego, murabona rero bimwe nako ndababwira, aya ariko umunyota hejuru ntatetse. Murabona ko yatanguye kwaka imigaga, mu gihe ajya yo hejuru agikomeye, ajya ari namwe twacisha mu mazi ashushe. Murumva ubwo bwose n'ubuhinga ku biyumviriye ngaha bariko barakoresha kugira ngo murazi amatafari arazimvye, urose rero ukuntu yarondera biba ari ivy'akarusho. Ego, twaduze kandi aha, murabona ibirere ni vyiza, harimwo ibiti, ni ahantu heza cane rwose Magagi. Twaduze rero kuraba n'ibitungwa navyo nyene, hagira habe igikorwa twari twifuje yuko twobamenyesha, naco twobereka kenshi kumbura abantu benshi batazi. Ego, murabona ibitungwa harimwo ivyavyaye, ubuguru bumaze amezi 2, hariho n'ubukiri butoya cane gose. Murabona ngaha zari ziri hanze, zo nizari ziri hanze kumbure kota akazuba. Rero aha naho igikorwa cari kituzanye cari ico kugira ngo duce amenyo buguru buto buto bumaze amezi 2, ajya yo ku ruhande, kuko arazibangamira cane cane nk'iyo yasohotse rwose akaja nko mu nyama, canke se ugasanga azoshobora no kurya umuntu canke gukomeretsanya. Rero murabona ngaha bariko barayaca kugira ngo zibashe gukurira mu zindi neza, kandi nazo zoroherwe ata kintu. Novuga ego murazizi nko ku ngurube z'ishamba cane cane. Usanga rero ari amenyo yasohotse manini rero ajya ku neza yazo no kuy'umworozi, kubera nawe zirashobora kumugira nabi, zikamurya canke zikajyana agahombo. Urumva ni ku neza yiwe uko bigenda kose. Ego rero baca bayica iyo zigeze ku mezi 2, baca bayazica. Ego rero ngaha jewe mbona cari igikorwa co kuyaca. Aka twaciye dusanga ari gatoya, baciye baba barakaretse. Kumbure nako tuzogaruka nihagera. Yego, murabona rero babandanije bazica ayo menyo. Rero iki ni igikorwa ciza cyane ku bantu baborozi kumbure bataba babizi, yego, canke bakabura ukuntu bazica. Rero ako kuma, kuba bagakeneye kugakota canke kukagura, yoshika kuri Shimirimana Hotel akabaza ko nimba ari ukugakota canke kukagura, bakakamutumirizako. Yego rero ni ibintu biba ari vyiza cane rwose ku mworozi, kuko biramufasha kuguma yunguka, atera imbere muri business ziwe. Bwa rero kwari ukubandanya bazica ayo menyo, bazica ayo menyo. Hama twabandanije rero abaheze ico gikorwa, kubera zari zavyaye, kubera harimwo ubwana buto buto, hari hagize ikibazo co kubura amaberebere. Twari rero twaciye twiyumvira gukoresha amata kugira ngo ubwo buguru ntibubure amaberebere mu gihe nyina itarayaronka. Yego, iki rero naco ni igikorwa kumbura aborozi benshi bataba bazi, canke se bamwe ugaca usanga baca baheberayo. Nk'ubu nyina wacu yabuze amaberebere, ugasanga baciye bagumizayo bagahomba nk'uko. Ariko iyo wirandirije ukagura amata ukaziha, urumva ntuhomba mu kurindira yuko nyina wazo igira amaberebere. Rero murabona burya bwana buto buto twaciye turabifashisha ayo mata. Kumbure bizotwara nk'ukwezi kugira ngo nyina wayo nayo nyene ce tuza turayiha ibiryo bituma igwiza amaberebere, harimo nk'ibintu vy'ibisigarira vy'indya, ndetse n'ibigori, harimo ubuyi, kugira ngo urumva ntiwoguma ukoresha amata, usanga wagiye mu biharuro vyinshi. Ariko mu gihe uriko urarindira yuko iyaronka, uca urakoresha ubwo buryo kugira ubu buguru ntibugire ingorane, canke ngo bubeho nabi, canke ngo bukure insigane. Ego rero ico ni ikintu ciza kumbure cokungura ubwenge n'abandi borozi. Abandi borozi bakavuga bati: "Twarabonye hanaka kuntu bariko ukuntu babigira, ukuntu babigize." Ego rero twobamenyesha yuko atari n'ubwa mbere ivyo biba, Hariho n'izakuze k'ubwo buryo nyene, amata akaba ariyo aza arazibeshaho. Zakuze mbere harimo n'izi ziriko ziracibwa amenyo zimwe zimwe, harimo izonse zabanje konka ku mata hifashishijwe amata. Ego rero ico kibazo cama cashitse gose mu bantu b'aborozi, ugasanga ngo ingurube canke n'impene, ni ibitungwa vyinshi vyonse, ngo cabuze amaberebere, ugaca usanga nawe aciye ashira amaboko imugongo ngo arahomvye, ngo kabaye. Ariko mu kuzitaho urashobora kuba uraziha ayo mata, hama nyina nayo ukaba urayiha ibigwiza amaberebere kugira ngo ntuhombe. Ego rero nuko vyinshi vyagenze vy'uno munsi. Kumbure kuwogira ico abajije canke ico yoshikiriza. Yoturondera nyimba ari ico bona yokenera, nyimba ari ako k'icuma, nyimba ari ayo matafari, kuko yahiye. Mu minsi tuzogira video itubereke yokowe ukuntu aba ameze, ubukomezi, tubereke vyinshi kuri yo, cane cane ko ari ubushakashatsi mukeneye kubona. Ego, mwakoze rero kubabanye natwe. Ciao ciao, naho ubutaha, turabira hamwe ibikurikira canke se ivyo twabemereye ibizokurikira, cane cane kuri ayo matafari. Ciao ciao, Imana ibazigame, mwakoze kubana natwe.